est là, toujours là dans la ville, et qui pourtant sans cesse arrive, et qui pourtant sans cesse s'en va. C'est un fleuve, répond un enfant, un devineur de devinettes. Et puis l'œil brillant, il ajoute, et le fleuve s'appelle la Seine quand la ville s'appelle Paris. Et la Seine, c'est comme une personne, des fois elle court, elle va très vite, elle presse le pas quand tombe le soir. Des fois au printemps, elle s'arrête et vous regarde comme un miroir. Et elle pleure si vous pleurez, ou sourit pour vous consoler. Et toujours, elle éclate de rire quand arrive le soleil d'été. La Seine, dit à manœuvre, un homme de peine, de rêve, de muscles et de sueur. La Seine, c'est une usine. La Seine, c'est le labeur. En amont, en aval, toujours la même manivelle. Des fortunes de pinards, de charbon et de blé qui remontent et descendent le fleuve en suivant le cours de la bourse. Des fortunes de bouteilles et de verres brisés. Des trésors de ferrailles rouillées, de vieux liquages abandonnés, récupérés. La Seine, c'est une usine. Même quand c'est la fraîcheur, c'est toujours le labeur. Thank you.
La Seine, c'est une chanson qui coule de source. Il a la voix de la jeunesse, dit une amoureuse en souriant, une amoureuse du vert galant. Une amoureuse de l'île des cygnes se dit la même chose en rêvant. La Seine, je la connais comme si je l'avais faite, dit un pilote de remorqueur au bleu de chauve tout bariolé de mazout et de soleil et de fumée. Scabreuse, dangereuse, tumultueuse et rêveuse par-dessus le marché. Voilà comment qu'elle est. Malice, caresse, romance, tendresse, caprice, vacherie, paresse. Si ça vous intéresse, c'est son vrai pédigré.
La Seine, c'est un fleuve comme un autre, dit d'une voix désabusée un monsieur correct et blasé, l'un des tout premiers passagers du grand tout dernier bateau-mouche touristique et pasteurisé. Un fleuve avec des ponts, des docks, des quais, un fleuve avec des remous, des égouts, et de temps à autre, un noyer, quand ce n'est pas un chien crevé, avec des pêcheurs à la ligne et qui n'attrape rien, jamais. Un fleuve comme un autre, et je suis le premier à le déplorer. Et la Seine qui l'entend sourit, et puis s'éloigne en chantonnant. Un fleuve comme un autre, comme un autre, comme un autre. Un cours d'eau comme un autre cours d'eau, d'eau des glaciers et des torrents, et des lacs souterrains, et des neiges fondues, des nuages disparus. Un fleuve comme un autre, comme la Durance ou le Guadalquivir, ou l'Amazone, ou la Moselle, le Rhin, la Tamise, ou le Nil. Un fleuve comme le fleuve Amour, comme le fleuve Amour, chante la Seine épanouie. Et la nuit, la voix lactée l'accompagne de sa tendre rumeur dorée, et aussi la voix ferrée de son doux fracas coutumier. Thank you.
un fleuve, comme le fleuve amour. Comme le fleuve amour, vous l'entendez, la belle, vous l'entendez recouler, dit un grand seigneur des berges, un estivant du quai de la Râpée. Le fleuve amour, tu parles si je m'en balance. C'est pas un fleuve, la Seine, c'est l'amour en personne, c'est ma rivière à moi, mon petit point du jour, mon petit tour du monde, les vacances de ma vie. Et le Louvre avec les Tuileries, la Tour Eiffel, la Tour Pointue, et Notre-Dame et l'Obélisque, la gare de Lyon ou d'Austerlitz, c'est mes châteaux de la Loire. La Seine, c'est ma riviera, et moi je suis son vrai touriste. Et quand elle coule froide et nue en hurlant plainte contre inconnu, faudrait que j'aie mauvaise mémoire pour l'appeler détresse, misère ou désespoir. Faut tout de même pas confondre les contes de fées et les cauchemars. Aussi, quand dessous le pont neuf, le vent du dernier jour soufflera ma bougie, quand je me retirerai des affaires de la vie, quand je serai définitivement à mon aise, au grand palace des allongés, à Bagneux, au Père-Lachaise, je sourirai et me dirai « Il était une fois la Seine, il était une fois l'amour, il était une fois le malheur, et une autre fois l'oubli. » Il était une fois la Seine, il était une fois la vie. »